ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog peb tab tom taug kev tuaj mus ua ib qho plig rau tij laug Nom Xwm nyob rau Npaus Lis Khoom Xais na. Yav tas los yawg kuj tsis tshua xis neej thiab, yog li ntawd yawg kuj ho zoo lawm ntu no. Kuj rov qab pom kab tib lawm ces peb cov niam cov txiv, cov nkauj muam yawm yij, peb cov kwv tij sawv daws peb mus ua qho plig thiab kev zoo siab rau yawg. Peb yuav coj nej mus koom rooj plig thiab mus ncig saib Lav Xaus los yog Npaus Lis Khoom Xais na. Wb yog ob tug laus, xub kub xub muaj ib tug nyob rau pem no saib cov qab. Cov qab hnub no yog rau lub hnub zoo. Rau phau mas tias yog yus nyob rau hauv tej nom tej tswv no tias nws ib nyuag ncug xwb. Tham tseeb no cov me nyuam tag nrho ib yam li Nom Xwm kuv kheej no, puav leej tsis muaj dab tsi na, puav leej tsis muaj dab tsi lawm. Sawv daws qab sab mas ua noj, tus ua kam dab tsi los qab sab ua na, sab yoj sab yoj ntsws rau ua nom twm. Tus ko taw qab no nws tsis qha qhov phem, nws muab qhov zoo coj los tig rau peb ib cov txiv tub xwb, ces nws puav leej zoo si na. Wb ob tug laus wb muab saib zoo los na. Hu plig zaum no ces tsis tau hu kuv los plig nyiaj los lawm. Nim no es tub me nyuam los puav leej los, noj ua puab ua pawg, tsuas tau hu zaum no xwb rau qhov tod mas, qhov tod mas qab nyob zoo xwb, tsis tas cov nyuj no qaib hu xwb yeej los lawm. Zaum no cov nyuj hu thiab ces kuv tuaj zus los, los nyob ua txij los nyob noj no tub Tham rau nej cov uas tus laus, taw qab los, taw qab los puav leej zoo, zoo rau li tus me lub sab xav, me sab nyam, sab ntshaus na. Tshuav tus txiv qe, tus saib lub qe. Nyob li ntawm uas kuv ho yog tij laug yom, nyob saib nws kuj zoo txhua txhia yam, yog qhov no nws ho nyob rau ntawm nrab no ces tej zaum yog ib leeg xwb. Cov niam txiv yeej pab yug thiab yog hais tias ib txwm coj noj coj ua los thiaj noj thiaj haus, nyob ib tag ntuj nyob ib tag ntuj ces yog nws ib nyuag xav, xav ntau xwb yom. Yeej yog, koj hais los yeej yog, hais raws huab cim na muaj ib leeg ces tu siab tab sis koj ces kab mob kev nkag, kev nyuaj siab nyuaj ntsws yeej tso tag nrho rau cov ua niam ua txiv nyob thoob teb no, nws yeej tsis muaj ntag tab sis nws yeej zoo siab hlo thiab tab sis vim yog nws kwv tij nyob ib tag ntuj no, hnub no koj saib lawm ces hnub no niam thiab txiv yog kwv yog tij, tib tug niam tib tug txiv yog kwv yog tij sawv daws tuaj na. Ces hnub no nej nyob pem los tshuav peb nyob no thiab, tsis hais tsis tau hais tsis tau xwb, thiaj li peb txawj thiab peb muaj thiab peb pab tau peb yeej pab xwb. Ces kom koj ntus tag kis los lawm, ob tug yawm yij na, khiav lawm tsis tau lawm, nyob hauv ces koj cawv lawm. Ib txhia neeg leej kom yuav tias muaj noj qab nyob zoo, txhob xav tau tsis muaj qhov xav me xwb, txhob xav mus twg xav tias yog kwv yog tij pem thiab nram no yog kwv yog tij ib yam no na, hlub ib yam no na. Ntawd na, ntawd na. Tuaj, cov kws nim no kwv tij nkauj muam nraug noog los puas kuv tuaj, yawm yij dab laug los tuaj. Ntawm no yog lub zog peb kuj Noo Qha, Yog li hnub no yog hnub kws lawv los lug cheb ntuj cheb hlau cheb kev phem kev tsis zoo na. Hnub no yog hnub lug cheb kev phem kev tsis zoo kev mob kev nkeeg. Ces kuv yuav sawv cev hov ntawm no, kuv tus yawm yij ntawm no, kuv sawv cev ntawm kuv tus yawm yij ntawm no lug cheb kev phem kev tsis zoo kev mob kev ntsaj pov tseg. Hnub no ntawm xwb kuv cheb no ntawm xwb kuv tsis cheb os, kuv tsis cheb li phim nam tsis cheb phim ntuas, kuv tsis cheb phim nam tsis cheb phim txiv ntawm xwb, yog tsis cheb phim tub tsis cheb phim kiv ntawm xwb. Kuv tsis cheb os, hauv phim qoob phim tsev tsawg tus no ntawm xwb yog kuv tsis cheb os. Lub rooj noj lub rooj haus rooj num rooj twv ntawm xwb, hnub no ntawm xwb kuv tsis cheb ntawm xwb. Kuv tsis cheb li os. Vauv nom xwm no ib tse 20 le ib tse 20 ntawm tsis cheb phim kwv phim tij phim txwj phim nkawm. Tab sis hnub no kuv tsis cheb lawm. Kuv hnub no yog hnub, hnub no yog hnub tsawb, hnub no yog hnub huv. Hnub no cuaj leeg Hmoob ntxwg los tas hnub no yog hnub cheb vij, kaum leeg Hmoob laus tas hnub no yog hnub cheb swv. Kuv yuav tuaj cheb, vauv nom ntawm xwb, kuv yuav tuaj cheb lub laav mob laav nkeeg na, laav ntuj laav tug, kev nroj kev ntsuag, kev qaug dlaag kev qaug zug, kev ywj fuab kev ywj cua ntawm xwb os, kev ntawd ntawm xwb. Cheb ntawm xwb os, cheb le ntawm xwb os, ces sub taw sub ntshaav sub dlub sub dloog, sub lom ntsej sub lom muag sub nyaav ntse nyaav taw ntawm xwb. Kuv cheb no ntawm xwb vauv nom xwm ib tse 20 leej ntawm xwb cuaj tsib kaum rau leej cuaj tsib kaum rau tug. Cheb lub mob lub ntuag ntawm xwb os, cheb mob cheb ntsaj cheb xaiv cheb lug ntawm xwb os, cheb le, cheb le ntawm xwb huab suab quaj suab nyaav suab quaj suab qw tej no suab tsag suab phom tej no kuv cheb os. Cheb huab si rua tus cua ntawm xwb, tus cua coj moog rua suav taws, suav taws coj moog rua dlej, dlej coj moog nphau lawm zaaj teb zaaj tom ntuag. Kuv cheb no ntawm xwb kuv yuav tuaj cheb vauv nom xwm no ib tse 20 leej leej hlub tus yau ntawm xwb. Ntawm xwb kuv cheb no ntawm xwb, kuv cheb ni kuv ncaum ab kuv muag dlawg ntawm xwb, cheb suab quas suab ntuag suab quaj suab nyaav ntawm xwb. Cheb leb raag leb rhawv kuv ncaum ab kuv muag dlawg ntawm xwb, kuv cheb huab si rua tus cua ntawm xwb. Tus cua coj moog rua suav taws ntawm xwb, suav taws coj moog rua dlej, dlej coj moog nphau lawm zaaj teb ntawm xwb. Hnub no kuv tuaj cheb ntawm xwb, cheb vauv nom xwm ib tse 20 leej ntawm xwb. Leej hlub tus miv leej hlub tus yau ntawm xwb, cheb sub taws sub ntshaav sub dlub sub dloog sub lom ntsej sub lom muag ntawm xwb. Sub nyaav ntse sub nyaav taw ntawm xwb, kuv cheb huab si rua tus cua, tus cua coj moog rua suav taws ntawm xwb, suav taws no coj moog nphau rua tus dlej, dlej coj moog nphau lawm zaaj teb ntawm xwb. Kuv tuaj cheb rua ntawm xwb, kuv tuaj cheb vauv nom xwm no ntawm xwb cuaj tsaav vij yim tsaav swv ntawm xwb, cuaj tsaav mob yim tsaav nkeeg ntawm xwb. Cheb cuaj tsaav mob yim tsaav nkeeg ntawm xwb, cheb kev pluj kev tuag kev nraim ntsej kev nraim muag ntawm xwb. Tej no ntawm xwb kuv cheb ntawm xwb, cheb Ntxwg Nyoog ntawv pluj ntaub tuag txiv ntxwg ntawv nroj ntaub ntsuag. Kuv cheb le Ntxwg Nyoog tub txib tub tuag tub xaa ntaub xaa ntawv tej no kuv cheb huab si tseg. Cheb huab si rua tus cua, tus cua coj moog rua suav taws, suav taws coj moog rua dlej, dlej coj moog nphau lawm zaaj teb ntawm xwb. Kuv cheb no vauv nom xwm ib tse 20 leej leej hlub tus yau leej hlub tus miv ntawm xwb. Cov suab quaj suab nyaav suab quaj suab qw tej no kuv cheb huab si, cheb quas kaaj cheb quas huv cheb quas dlawb quas zoo ntawm xwb rua tus cua, cua coj moog rua suav taws, suav taws coj moog nphau lawm zaaj teb ntawm xwb. Cheb kaaj cheb huv cheb mob cheb ntsaj cheb xaiv cheb lug rua tus dlej, dlej coj moog nphau lawm zaaj teb os. Muab lub kev coj, muab lub kev twb muab ob lub kev coj. Muab coj los yog nrhiav tau muab coj los. Cheb rua suav taws, suav taws cheb rua cua coj moog rua dlej, dlej coj moog nphau lawm zaaj qhov ntawm xwb, lug rua caaj ntswg zeb tais nkaus lawm caaj ntswg tsua ntag lauj. yuav tsum nyiam nyiam, nyiam tseg qhov phem qhov tsis zoo tag lawm ces no ces qhov no ces qhov phem qhov tsis zoo, qhov mob qhov nkeeg qhov tseg lawm, tseg lawm ces tam sim no ces yuav rov qab nqis mus sam nws ib tse 20 leej. Tau tab sis tau me me rau qhov uas tso ntawm koj ces tau me kom tsam tus kheej hais tam no tuaj ces tuaj kom lawv. Ua tau tias kev them kev tsis zoo ces yog koj muab tsheb tiav rau hauv lub txim koj yom, ces koj kom ua ib tug cơ quan trách xử lý muab nti pom ntov qhov tsheb ces peb mam los nti pom ces kom lub pob them no txhob nyob saum lub xub muag no lawm. Ob tug hais li ntawd xwb. Peb tsis hais tias qhov muag nphau cov them no mus xav xav. Coj vauv nom xwm no tas, cuaj tsaav mob yim tsaav nraag, cuaj tsaav xaiv yim tsaav lug, vij mob vij nkeeg, vij pluj vij tua, kev nraim ntsej kev nraim mos, peb puav leej muab cheb lum rau qab lub haav paas dlej no lawm, koj cov mus nphau lawm zaaj teb, lum rau lawm zaaj chaw, cuaj nag tsi ntxheb yim nag tsi kuas ntxhov no na. Sim, hnub no yog hnub dlawb, hnub no yog hnub huv na. Ntev, hnub no yog hnub dlawb, hnub no yog hnub huv. Tsoom kwv tsoom tij, tsoom nam tsoom txiv, tsoom nkauj muam nraug nus, tsoom neej tsoom tsaav sawv dlawg, tsoom kwv tsoom tij muaj nplaug zoo sab zoo plab zoo plhawv zoo ntsws, muaj ib tug tuam txhoj tuam khawv tuaj txhawb tuaj tsaa tuaj txhawb tuaj nqee, vauv nom xwm no ib tse 20 leej, ib tse 20 nkawm leej hlub tus yau, tuaj txhawb tuaj tsaa rau lub rooj nqa rooj no hnub no. Kuv yog kev txwj kev laug tam sim yuav tuaj saam vauv nom xwm no tam sim saam ntawv nyaj keeb puaj txwm, qhauv naj qhauv xyoo tam sim yog npem qeb txhuv pas npem qeb txhuv ntsuas tam sim kuv saam kuv tau plaws rau saum laag thaab laag tsev tam sim saam rau saum rooj nqa rooj no tam sim nom quas nom tsis txob quas haus tsis txawj, noj quas tsis txob haus tsis nqe tam sim ib tse 20 leej cuaj tsib kaum rau leej cuaj tsib kaum rau tug leej hlub tus yau. Ntawv nyaj keeb puaj txwm tam sim nrhw nrub rau puaj txwm thaiv li nrhuav tam sim yog vauv nom xwm nws ua txwm nam ua txiv tam sim, qhauv naj puv quas mas qhov xyoo puv quas ntaub tam sim yog ntawv nyaj keeb puaj txwm sawv sib txig puaj txwm thawv sib luag tam sim noj tsis txob haus tsis txhawj noj tsis txob haus tsis nqe lauj. Hnub no tam sim cuaj leeg Moob txwg kaum leej Moob laug, cuaj leeg kev txwj kaum leej kev laug tam sim yog tsoom nam tsoom txiv tam sim tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsaav sawv dlawg leej hlub tus yau tam sim, ib leeg ib txuj xuv paaj yuav tuaj puav vauv nom xwm os, ib tse 20 leej ib tse 20 nkawm leej hlub tus yau tam sim os, cov puav cov ntsuj tes ntsuj taw ntsuj qab ntsuj noog, puav nyuj caab nyuj kaus nkauj hnub txiv nraug hli tam sim puav rau saum lub rooj nqa tam sim puav tau plaws rau saum lub rooj no tam sim, lug nom quas tsis txob haus tsis txhawm nom tsis txob haus tsis nqe tam sim, tsoom nam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv dlawg tuaj saam ntawv nyaj keeb puaj txwm tam sim no rua rooj nqa rooj no tam sim, noj tsis txob haus tsis txhawj tam sim lub rooj nqa khov khawv rooj no khov li khov, lub rooj ntaub rooj ntawv rooj noj rooj haus cua tuaj mas tsis qaij cua tshuab mas tsis qaug, neeg tuaj pem ntuj kov tsis tau dlaab tuaj pem teb kov tsis tau neeg tuaj kov qub tes dlaab kov qub taw taag ub. Zoo kawg. Coj mus yais rau sab nraud. Laus tas xyaum peb taws peb qhov tshab. Nyob zoo a. Dab tsi os? Ntses dab tsi os? Ntses dab tsi ne? Pas mob los pas kees nkawd hais hais na. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb thiab leej caj peb ua plig tiav rau tij laug ces peb kuj tuaj mus noj ntses puag tom pas dej tau. Qhov no yog ntses, yuav ntses qus no, muaj ob peb yam ntses qab ntxim qab tuaj hauv kuv quav noj na. Ntxim qab tshaj plaws na. Peb kuj yog tuaj muaj xya yim lub tsheb nkaus na. Peb tuaj mus plig rau hlob los yog coob kawg nkaus thiab. Peb tuaj mus tau lom zem kawg nkaus, tuaj mus noj mus haus los mus ncig ua si coj poj niam me nyuam sawv daws tuaj mus ncig ua si na. Yog nej leej twg ho xyeej los ntawm lub sij hawm peb kuj rov qab mus ua si nyob rau thaj tsam ntawm no na, mus noj ntses mus ncig saib xyuas kwv tij neej tsa sawv daws na. Es cas cov no ho me me os, cov no ntses me los cov no ntses dab tsi os? Tus no pas xuj los cov no na? Ho cov loj loj lawv toob kees thiab pas kees tiag. Ua yuav muaj ntau yam ntses rau tsis paub li os. Ho yog tias peb pom tom tab laj ces peb tias pas nees du lug xwb. Tias pas nees du lug xwb. Pas nees. Qab tiag tiag qab ntsev. Tsis yog qab, tsis yog qab kua tiag tiag ho qab ntsev tiag tiag. Ci ntses los tshaj plaws hnub no. Niam hlob Ntxawg nqa khiav rau tod na ha. Pas dej na. Ua yuav khaws lub dib na koj los. Pas dej na, lub caij ntuj nag mas pas dej puv tuaj txog pem no no na lawv hais na. Kuv noj tib txog xwb kuv mas. Kuv noj thaum ub tam sim no kuv noj tsis tshua tau, noj kiag nplais qab qab zib, noj thiab mas zoo tsaus nta taw haib li haib tuaj thiab mas kuv hais nyob nyuaj. Kuv noj thiab tab sis mas kuv noj tsis tshua, thaum ntawd kuv noj tam sim no kuv tsis tshua noj. Cov nim no cov ntses no tsis muaj pos os. Muaj thiab los? Ua cas ua tej dag loj tag npaum puas tau luag ntawm qhov ncauj na. Luaj os. Cov tseem tuaj noj tha mab xaj mas ntoo los tha mab xaj, luag cam los tha mab xaj, li no mas thiaj tha mab xaj. Ua li os, tshuav koj tso khib tha mab xaj. Ua thaj lawm yuav yog thaij duab la. Thaum muaj noj muaj haus ces lawv tias zoo na, thaum nyiaj tas ces lawv khiav no. Lub rau hli tsa hli ntuj no es kuv twb cog tau 2,000 3,000 tus yub ntoo yas es koj yuav cas kam mus nrog kuv khawb cov yub ntoo yas ntawd yom? Yog khawb ib hnub xwb ces nws kiv nkauj fab ntag. Tsis khawm es. Kuv lub nyob hauv tsheb. Noj dib xwb. Cov dib ntsuab tas los? Noj dib. Ua los. Cov pas ni, cov pas ni. Cov pas ni puas tau siav. Kab Mib, Kab Mib, khaws niam dab laug lub dib rau niam dab laug. Nej noj puas qab na? Noj ntau cuv luaj li yom. Ua ib pab ob pab peb pab plaub pab tsib pab noj dim. Ua cas ho tsis ci cov lub hnab no kom tas na? Yog, cas nej tsis tau ua nej cov kuab na thiab los? Tshaib plab noj ntej los? Tshaib plab ces pab khaub ntej. Wb kom tsawv ib leeg npiab tsis kam tsawv ne. Kuv tseem hais tias yog kuv paub tias dab laug tsaug tuaj mas kuv yeej yuam kom nws yuav tuaj na. Tsis haus nag hmo na. Ib pab, pab ob pab peb na, pab plaub, pab tsib, lawv ua ntau pab noj tiag tiag na peb na. Peb tuaj yog rau lub tsheb diam na. Koj noj tag nrho koj haus kev koj cawv tsis tshua qab qhau tsis tshua tu rau yus tej qhov ncauj no. Yog xav haus cawv kuj hais zoo. Tsis na, tsheb tsis twb tiv cav tseg lawm yeej tsis kaw. Peb yuav mus tsev lawm. Tsheb. Hais tsi? Hais tsi? Tsav ces xa mus txawm mus thaj khej qhov muag lawm. Tsis kom kuv xa ne. Yog kawg mas. Thaum ci ntse ntawd thaum uas, tab sis mas nws tsis yooj yim li ntawd rau qhov yawg mas.